Yeah, nation people. Di man dem see Skillibeng a turn up di whole a England, and dem claim seh fi hold on because him performance soon get water down. Dat just only fi show yuh di type a mindset weh dem man yah have. Dem nuh really like see nobody do good unless a fi dem artist. So, if a nuh fi dem artist, dem cyaan find nothing good fi seh bout nobody. Look how long Skillibeng a drop hit song and nah do no performance nowhere at all. But as soon as di youth get him highlight right now and start mess up di whole a di place, yuh see wah mi a seh? Yuh hear all type a fuckery. But these argument only coming from di vendetta jockstrap sniffers dem. Because unu know dem youth deh roll already. If dem nah sniff pon alkaline jockstrap, dem nuh feel good. Yuh see wah mi a seh? No joke shit nuh deh deh bout it. A real way mi a represent. Nuh form a lollipop way. So, right about now, yuh know, fi all a dem who a look out fi Skillibeng cool down, di man nah have no cool a cool down right about now, yuh know. Cause mi don't even know if unu notice seh right after him forward from England, a straight now America. And no gimmicks ting nuh deh deh. And all who a chat bout crap, trap music, and it a crap music and dis and dat and all kind a complain. Yuh see when him drop him album, unu better pray seh no big hit nuh rip off offa it. Because anytime him album drop, and any big hit weh rip offa dat, unu just try know seh unu haffi put some respect pon di youth name, because a international him a send trap. Yuh see it? Yuh see wah mi a seh? No gimmicks ting nuh deh inna mi game, nation people. A real way weh I represent. Nuh form a lollipop way. Di man dem look down pon di man. Yuh see wah mi a seh? And a try all a tarnish di man career. And a try push di man all inna some clash weh di man not even a tek participate inna. And right now, mi know some likkle man supposed to feel shame because hear wah a gwaan. Mi see Ritical come out and a point it out and a show people seh right about now, yuh know, when him drop him song dem, yuh know, him nuh want no blogger, yuh know, a tek him song and a direct it to no artist, yuh know, because him a bad man artist and him nuh fraid fi call people name. So, him nuh want no man a tek him song and a direct it to no artist. So right about now, mi know some blogger supposed to draw up inna demself. Yeah, which is the right thing Ritical do. Yuh cyaan push di youth pon Skilly career. A fuck unu a try fuck up di youth ting. Yuh see wah Skillibeng, a big signing Skillibeng get. Yuh see wah mi a seh? And a perform a some big, big stadium wid some big artist and have some big collaboration fi do wid big artist. Yuh cyaan go push up di man name pon di man name right about now when yuh see seh di man a step concrete way. So anything weh shake it down deh, when him step, him a go broke it off. Yuh cyaan put Ritical deh deh, seh yuh mad or yuh crazy. Wah unu a try do to di youth career? Tell unu bout unu, yuh know. Tell unu bout unu, yuh know. Likkle jockstrap sniffers, yuh know. Tell unu wah unu do it for, yuh know. A clout, yuh know. A di algorithm, yuh know. Yuh see wah mi a seh? Unu nuh real to di ting, yuh know. Unu know dat, yuh know. No gimmicks ting, yuh know. Nuh deh deh bout it, yuh know. Mi nah represent no lollipop way, yuh know. No joke ting, yuh know, nation people. Dem nuh real to di game. Yuh think dem real to di game weh a feed dem? Yuh hear dem deh deh a chat dis and a chat dat. Yuh see wah mi a seh? Skillibeng nah no slow down a slow down. Yuh nuh see dat? Di more unu complain bout him, a di bigger him a get. Unu see dat? Yuh see wah mi a seh? When him forward inna di state, unu wi see wah a gwaan. When him drop di album, a dem time deh, unu wi see di type a changes weh dancehall a go mek. Yuh a go have some man who start run straight inna Skillibeng style. Yuh see wah mi a seh? Because him a think seh, well then, a di new ting dat. Because him a see Skilly a get inna all these demands and a lock di place wicked. Yuh see wah mi a seh? And yuh know, when yuh see success, a whole heap a men and people yuh a go see. So, mi a expect anytime soon, yuh see wah mi a seh? Yuh a go see some man a run out wid Skilly style. No joke shit nuh deh deh bout it. Memba seh mi know unu, yuh know. No lollipop ting nuh deh deh, yuh know. Just remember dat, yuh know. Seh 10 Star know unu. Unu a chat bout, eh? Di man a go slow down. A so unu bad mind, eh? Di youth nuh have no slow a slow down right now. A mega star business di man a hit fah. And mi nuh know if unu nuh see it, but unu continue act like unu blind. Yuh see wah mi a seh? Cause one ting, reality nuh fuck fi force people. Yuh see wah mi a seh? Yeah, no joke shit nuh deh deh bout it. So, all unu a gwaan like yuh dumb and stubborn. Nuh worry yuhself, man. Big forceful reality a come round di corner, yeah. Cyaan stop Skillibeng. Yuh nuh hear di World Boss tell yuh, Vybz Kartel tell yuh seh, not even Skilly cyaan stop himself. Yuh see wah mi a seh? Yeah man, di youth a one of a kind artist. And him have him own style. Yuh see wah mi a seh? And a dat a mash up most a unu, unu cyaan manage dat. Him have him own style, him bring him own ting to dancehall. Unu cyaan tek dat from him. No joke ting nuh deh deh bout it. Hear wah a gwaan. A di General 10 Star One a represent. Watch, watch, watch. Gaza way, yuh know. There ain't no other way. A 10 Star General. Watch.